Nōna pō rewa ai te kōpae Aotearoa Songbook e kī pai ana i ngā waiata rongonui o te ao Māori, ā, e waiata ana ko ngā kupu tika, ko ngā mahi ā-ringa tika, nā, hei whakawhānui ake i ngā kōrero kei E hono ā-matawā mai ana ko Pere Wihongi te ringatohu o te kaupapa. Tēnā koe Pere! Ao e te whanaunga o te whano ta tēnā koe hara ta tēnā koutou ai te iwi. Oh, tēnā koe te uri no Herekino Orowhangana maunga karanga mai rā. Ā, kōrero, kōrero, kauhau atu ki te iwi. Ah, hoi nō pātai tuatahi e te rangatira. Tēnā kōrerohia mai, he aha tēnei kaupapa Aotearoa Songbook? A kāti, koinei tonu te kaupapa a taku tua tonu, a Hana Mere Raiha, te kaiurungi o tēnei o ngā kaupapa, i kohi ai ko ngā kupu, ngā titonga waiata rongonui o te ao e mōhiotia whānuitia ana ēnei o ngā waiata 22 kua whakaemihia ki tēnei rauemi hei taonga tuku iho e tika ai te tuku iho tanga o ēnei taonga ki ā tātou tamariki mokopuna haere nei te wā. Kei tēnei o ngā rauemi ka rongo i ngā kupu tika i te whakahua anō, te ngana anō kia whakahua i tōna motuhaketanga a tēnā waiata, a tēnā waiata tonu. Hoi anō ka hoki mai ai ki ngā kupu tonu, Ā, koinei tētahi rauemi e kite ai te iwi i ngā tino kupu o aua waiata kua huri, kua horapa, kua hohou te rongo o ēnei o ngā waiata, ēnei taonga. Nā reira, nō mātou te maringa nui ki te whakaora mai i ēnei titonga waiata ki roto tonu i tēnei rauemi. Āe. Pere, ina pō i kite ahau i a Ngārimu Parata, ā, nō Te Tairāwhiti, e mahi ana i ngā mahi ā-ringa, he putiputi pai, ka tohea. Nō reira, tua atu i a Mister Parata, ko wai mā ētahi atu o te hunga kua whai wāhi ki te kaupapa e waiata nei, ko wai hoki te hunga whakatika i ngā kupu? Tika, tika tonu, a, a Te Ngārimu rā, a, he, he tangata, a, koi anō, he tangata mīharo anō, a, ki te kohi mai i ngā kōrero, i ngā hītori, a, a ngā waiata, inā rā hoki ko te nuinga o ēnei waiata nō Te Tai Rāwhiti tonu. Nā reira e mihia ana tērā o ngā rangatira, a, i whakakanohi mai rā, a, i tērā o ngā rohe rangatira, a, kua kaha ki te whakaputa mai i ngā titonga waiata kua huri horapa, Otirā ko te tōtō mai i ōna hītori ki ēnei o ngā waiata. A kāti, i whai wāhi mai ētahi o ngā uri a ngā kaitito tonu ki ētahi o ngā waiata. Ngā waiata pēnei i a Ka Waiata. Ko ngā uri a Te Te Aikara i whakakotahi mai ki tēnei o ngā kaupapa. Ana, i tae hoki mai ko tērā o ngā kairipoata rongonui a Numia Pōnikarangi ki te whakakanohi i tērā kuia ōna i a Kōhine Pōnika tonu i tērā o ngā waiata o aku mahi, arā, ko Karanga Aotearoa e mōhiotia nei. Hoi anō rā, e tika ana kia whai wāhi mai ngā uri, kia tika hoki te whakatakoto mai o ngā kupu, o ngā rangi anō hoki, me te whakahua i ēnei waiata, kia tika tonu haere nei te wā. Āe. Uhu, nā, he tini ngā waiata, ēnei waiata rongonui o te ao Māori, kite ahau, he rakuraku tāu kei tō taha nō reira, tēnā pea ko tēnei pea te wā e rongo ai mātou i tō reo rōreka Pereonce e waiata ana i tō, i te waiata papai rawa atu ki a koe, ā, nō reira e Pere, He pātai tāku, tēnā, kohi, tikina, tikina tō rakuraku, kia rongo kōrero. Ā, kei reira au, āe, kei reira au. Kia, kia rongo ai tātou. I te nuinga o te wā me utu mai te tangata i taku purei, i taku waiata, hoi anō, i te mea he whanaunga tata anō koe, uri o te nōta, a tēnei rā te waiata. Ā, A kāti, kia noho tonu tāua i te rārangi o Te Tai Tokerau ki te waiata rongonui a Tā Kingi Ihaka e mea ana, Whakarongo, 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 whakarongo ake au ki te tangi ā-reo i runga i te rangi e, e kī ana mai, ko wai tō mana i te iwi Māori e, Māori motuhake whakamotu mana te rangimārie e. whakarere e, aue hi, Hui! aue ha, Ha! Kia kaha, kia toa. Anā rā, e te iwi, ko tētahi timotimo ngā kai kei tēnei hākari nui, kei tēnei o ngā rauemi e mōhiotia nei ko ngā waiata o Aotearoa. Tēnā koutou e te whānau. Hoi nō pātai whakamutunga pātai miriona tāra pea e utu pea ai te pire, hoi nō me turu toro atu te hunga mātakitaki ki hea rongo ai ngā waiata nei o Aotearoa Songbook. Kei aotearoasongbook dot com e te iwi kei reira, otirā haere atu toro atu ki ngā whārangi o APRA. Ko rātou tonu ngā kaiwhakakotahi mai i tēnei o ngā kaupapa i raro tonu Ā, i te mauri, i te mana tapu o ngā whānau whānui o ngā kaitito kei tēnei o ngā rauemi. Nā reira, tēnā toro atu, tukuna atu ki ngā whānau kia horapa pai tēnei rauemi e tika ai te tuku o ēnei waiata ā haere nei te wā. Mauri ora e te iwi! Tēnā koe Pere Wīhongi Ringatohu mō tēnei kaupapa rangatira.